طيب نيجي كيفاش نيتي يا هاف ذا لازان هنا بات دوفام بات لو بيونا ايه توف كيفاش نيتي فين لا اريدنا اريدنا تم خط اذا نم خط جينا لونتا فين اتا خون انتانو هاي جنهم نسيت اوفين ايه poi mo ta khala kha poi mo ta khat ga ga sei le han pem te ale eh si sei ta sei ta sei ta ga ta ko do sho bona sei gam ta us na kha to have the land pai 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 ta te tu ni have the land to se uda revi it pa he chai do go ti na si sei do zo wa le be zat shem khat yong e mela khot yong after sei bang wa cha mi khail el khail na le hat na kha na go na kha na chok pai pai di hin tin la ya ta khelek ma sapen positive mitzvot si si in tai tela negative mitzvot ho ti diham na tu a shabat dia phalo ho mela khot ho ta bang ho mela khap bang phalya tu bang phalo ham te hong lu dio chwa kho lo se nong tam di hin tin na e tin pan le hen mitzvat ase min a tora mitzva tora ko na mitzva ase omen ipi mitzva ham ti ale e chi chu numei hen lang pasal hyong le half dra bol ngai have the la bolding ki hi pasala yong hi numi ayong hi et even na la khabana sai ta utso numi gi ti tsumi swat shazman grama yo si akuna patu hi ve ti utso na so apart la hun in akan mit swat ho yo si akuna patu hi hi ve utso as numi han te friend ave lo ti ti asil lo adang dang ha mit swat apart la hun akan yo si akuna patu hi ve utso te fila zeng zong numi tu khabe ni khana khabe bo man la pa ta zmi so de oi ta pa su ben ti ga na fa ala kha dung zu ya ta na thum be be man ngai ba ngai lo khabe man lo hoi pe chut ti bola ham te ale mitzvot a phal le hun an kan ho yo sia kun patur hi vai cha hazu ti hi ale half the la it da na me ho mit it mit fa an kan te te na ala ya it da na mit half the la zu apon ni phat mai cha na le a phat kal ha ki bol thai la phat ma sa ki bol thai la vai cha hazu ti hi ale phal le hun an kan mitzva hi le ya ti le ama ho zu mitzva a hiu pam to to na la ya gel da lan ensa ese sa ta ha ya na hoy ten da si la han si a heading to ta le khado de apti sa ve shamol ve za khol be divo echad al khad um zu ya hipti am ta le mitzvot de positive mitzvot apat le honen akan yo si akuna numei tu khaya patur hai aba negative mitzwa hilewang bol hi intai ki phosal na uthil hilewang aphal le hunin kanjeng jong le khaya phi thau thau wait san khala pesak pesak la ma chane ding asur hi aicho ale phal le hunin kan chula ne me hang patu sa yang tanga thailo wait negative mitzwa nong ni pha na chu na negative mitzwa nong ni pha na chu ala kha ala ne me ho chu e phal le hunin kanjeng jong le khaya phi thau thau wait tun mitzwa kha chu positive mitzwa ya si positive mitzwa so nga chu negative mitzwa aki gol lu na le na ani ni aki gol lu kho ma hi ale eta bang ho yong chu ala kha dung zo ya ne mei khaya fa thau thau di he example pe ham tu ai ho din mana he aicha hazar pe hil ve samor ve zakhor be dibu khat o tin nin to rai pe owa tu thu ten commandments pe owa cho parashat yitro a samor the khoy de mashabat le ko choti ki dos bolding mit sapa ese u have the bolding mit sapa hil bait na le the khoy de mashabat le ko choti ba ni so na gel do ding hi et ti na gel do di hai ki dos to have the ku na na gel do ding hi es ai le hi chima ma tibang chana cha ba sar vet khanan langa tora e ki pina wa e hung ki vel se ki na ten tuan men hung ki thasim ki na chu samor e de mashabat ti ki ta chu na the samor hung ki ti phana samor chu bi hai negative mit zona sie sie sagt na aber mit la khona sein hey as khazal in pesa da zakhor yang samor yang positive pa yo negative pa yo ani ni ahung khoma kuna za pixel dam ti ale ti zakhor chunga nu me ho sikha pa samor chunga nu me ho ti negative mit zona chunga nu me ho khaya pa hi bang bang wa chu zakhor chunga yo khaya fi tha di ho ta izi nam ti ale ti positive mit zona sa negative mit zona ki gol lut na ta ye as nu me ho yang habdala to ki dus bolding khaya fi ve na sehintin rabbi yohanan tin asayat shlosha min ohle ha olam haba hem olam haba tanvonay ding mi thum omet ibi koi koi hai hadar ba is eretz israel israel gamat zenga
המגדל בניו לתלמוד תורה, צעת לתלמוד תורה, חוכה אנדיגה סולונה, והמבדיל על היין במוצאי שבתות. שבת נלחה, שבת קצר נלחה הועה, יין הייתה אדומה, הבדלה בו. נלא, אמר הוסיצו, עולם בצן והוא נדיר, היוות את זה. אמר רבי יהושע בן לוי, רבי יהושע בן לוי, פייסי, המבדיל על היין במוצאי שבתות, יהיו לו בנים ראויים להורות. פייסי אמרתי עליה, כל יום ליינה, מוצאי שבת יעינה הייתה הבדלה בו רצו, הצעתי הו מפי קומה הלכה הפסק בו תהידים נה, הום פינג דו עדיו היאתי, זה לא פי דן דן צום. ואמר רבי צדוק, רבי צדוק הנתי לסייתי, המבדיל על היין, כל יום להבדלה יעינה בו רצו, הקדוש ברוך הוא קוראו קדוש, ועושה עושה גולה, אתה אומר מי פרצו פתיינין, מי תהיינג תהו היאתי נפונג דו זיין, אצן בודין, אקי לעלו זיתה, כי יעץ פה, כן ראי חולטו, כי כאילו לעלו זיתה יעתי. זה פרקי דרבי אליעזר היום כמו, שתהיה היא רטון, מי חצו, מי צוע את ההתאותה? מי צוע חצו, מצווה אתם זו החייף יבייצו. מי צוע היא זה מבנה. מה מקרה, תרגום אחד יום חייף, קידוש חייף, אתם זו חייף יבייצו, מי צוע היא בנה. אז מי צוע בו עושה אהיה יאה וחובל הנה, יש חנוכה הקנדל דין חייף, היא עם מי צוע חצו. חנוכה הקנדל דין היה מי צוע חיים. אתה נראה איתו, נהיה תימבן. תלתם פתח חייב יראה איתו מצוהו. אלה, הבדלה ההיא מצוהו היא חייף עם חייף אלוהם מחלוקת נהיה. אם הוא מחלוקת נהיה, וזו הבדלה תנלה, פה תלפיימו אותה, ברכה אחת לסייב איתו. וברכה אמתי אלה, מי יענה לה, ברוך, מאורי בורי מאורי האש. יצאחו ברכה כסייב, יצא בורי מאורי האש, ברכה אינסיינה ופחו, אם הוא אינסייבה מטיפה, אני רוצה איסי ידיו, תראה אין לה. יצא, ברכה פחו, אם התנהגו לנו פסן נפל לה, תהי נעיה איתו. זה נפסן נפל נלה עליו, היא עלה, בואו נראה מאורי האש הסיפה צוות סומנו לה איתו. היא עצו פה, חדזן זו, הבדלה אבו על הדין, פייסי אמתי עלה, מצו חדזן זו, צו, אמית נעמו את הילו, זה נעצו, פייסי אמתי עלה, חייב נפל זו, מנגד אלו, יזן זו לה, מידן חד ברכה עשייה, נלה, מידן חד, הבדלה כמנסה, אמה עלה, אמה זו, כלת דו, נעיה איתו. זה מאורי האש הסיפה עלו, זו מן. זה מידן חד, זו עשייה, שמה עלה, מה כלת דו, סעדים יחיית. מלאכה קודם הבדלה, הידן זו הלכה דונזויה, הבדלה, מימחצון הבדלה היא בולטו כעשייה, נתו עודין אסור יעיצו. איפיום הבדלה כתעיצו, תעמידה אתה חוננתנו האחרונה לה, אתה חוננתנו חונסי תאה היא לחופשי, נענתו אותה יתעצו. איתם חנאה אתה חוננתנו נסי הימילה היא לבר, נתו עודין אסור הנה להיעיצו. אין לה תנאי יצאו פעם תהיה לברוך, המבדיל בין קודש לחול, תהיה כברה נהייתה נסעיד נלה, ברוך תהיזו תנגווה אינו מן המבדיל הלכן בה בין קודש לחול, התהיין לה אבו הלכן בה ותנגווה תהיה. היציפה נן, נקמה כל נן סעידו עודו, תהיין לה שבת צונן עדינה, עברין עשיין לה יצאו, שבת צונן עדינה כחלכן התתעצו. ברוך המבדיל, האהילה עונה, ברוך המבדיל בין קודש לחול, תהיה להבדלה מגנה היא יום רצון, הכל המלאה תעצו. היה תהיבם, איבן, עשיתם סוזו הינה הייצו. na sai din so ti ma sang se se a chu ni sa lhum hen na a chu tum so hen na zan han kim te ong le ti chu at arvit na manam arvin ata khon tan na sai ham bolo kham afdila sai ham lo le half de la zo zo na bol ma sang se se a chu na a da shabat ki kai nai lo ti ma sang a chu shabat ki chai zo an ham khad dia na ki hon do a he ale ne la khapal ke ni he ya ti ma shabat pal ke ni he ya chu ai ta ti te ki na na ta khon tan no zo אז ואם שכח לומר בתפילה, הוא צריך לעשות לך קודם עשה במועצו, איתה מכנה, תפילה, ברוך ש... אתה אחרון נתנו פצו, עשה המלכה היא עלה, ברוך המבדיל הכסיידים, התיצו, נטועפה פתה, התאייתיס. אחרי שסיום סעודת שלישית, סעודת שלישית ממכנה נצייצה יעקונה, הלכה דונזויה, ניסה שום זו יעקונה, אם מצא נעלדון, אם מצא כפלת פרויתית. אני לתלחת שעשה כפלו מהייצו, בהי, דוי. דוי ואוסי נדון תאיצו. דוי נדון תאי תלדן ואן דון לכל ההוא אדם תאי תלדן ואן דון דין פלטלו מייצו. שקיעה הון היא עקונה ניסה הון פת נעקונה נא. אסור את העצה. ואם תאו ברך על מאכל ומשקיתם חנה הן חלה הן תהלכה פצו. אהי מילם כאה פוי פת נאי לוהם דאגר. ברכה עשה את העצו. ברכה עשה אגן נאגו תלכתאי כאה פת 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 תלחצו ברכה נשיאה לנתק מראי זו, נתק הבדלה מסנזון, נתק תודה. יום כיפור יום צצו, יום כיפור נראה שצונה נכותים פן, נכותים תות פן, אנקינגול, מי עושה אנקינגול נא? שנכוזן היום זו מי חצון,
thấy hầm khát ở đâu ấy phim khát nè đi khát xong bra khát xây tạo cho hai mình chứ là na là khát đúng rồi ắt đẹp đi một tờ hết thế thì vậy ắt đẹp thò mai mai điên ở đây á ắt đẹp thò điên ở bra khát bao giờ bắt la chỉ là như thế na ắt đẹp thò mai mai điên thì tôi giờ tao sẽ xây sao điên hết ôi nhà này đi qua ở đây sưu ta hả ôi nhà anh ngồi nhà này đi qua ở sưu ta ai biết chơi à bố lão ok chơi tao chơi là lo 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 sabat ni akti bos after that an ngal ku no se lo pisa sabat ni akti bos an ngal ku no acha da ban ha after that lo ya na te te fila do puskim no hagim la mal kote ma after that te fila o ba kasha pe am te ale ha khat ni e e o chon dan dung zu ya yang ya na lo chon ne ji yo ne ne na ve lo shla me basere te cho khu cho cho ta no khu e after that man ma sanga ak sei ji ye aki sai ji en talmud yo shal min ti sam ta le e abya ne ya tu chun ka hapta hung hung di pa hi hoi ta dam le mo cham le mo nga ka ta ka hapta hung hung di pa ki pa ta kan man thein ta na yo min tin ken ne khere ya min hak shal man shon tsion a ta hav wa de yosef no te ba ga zon dan ne ya ve le kha avdala tov la mal suke bracha ve iten le kha ve khul siman tov de zari a kadosh inyong אנבולזי אה, פסוקים מרצו ונעשה איזה ידיץ. ונכון מאוד להבדיל על היין בכל בית כנסת. דייסה אתם תעצו פעם תעלה, הואין מוניוסי היום, אבון סקייה, הבדלה פעי, בורגון נפאי. איזה אינם תעלה איתי המחנה, אבול תלו חתנה אומחת תעזין זו עולה, אמה היום צו, על הדון התענה, תהדים איך ידיץ. איתי צו מרן הראשון לצון רב ודיר הספר נחתי צון דן הנמנעין, بيانا بول زي امتى على اما هو دي تو هارنو فانا تي ما تو هارنو فامي تام زو خري دي هو ايتنا على خا عبد الله بولدان هلو ام لو بيتو زين زون له حتى تنگ له او ان منا انا بول زي هي ات انا ودي اسف تو از يو نو نا كين ايو دان دان جبتي امتى على ان هون كيلو اون ان هون كيلو تين له شبات ني ا متي شبات تين له نل متي شبات تين له ان هون كيلو ان هون كيلو زي ان هون كيلو تين له بيتي امتى على عبد الله من زي هي ات نا avara azinun hafdala mangnai zilo eden chu nu mei hono lang pia ti sei dam azipa bia chang sa hafdala ki manding nu mo hen hun sa azivai na a chu rafa yong so pisi yam tera ina ki le ting le ama tha bia ave la man pi kin ji hi a ti wa ama ni ka ki long set na pa ti di ham na ina hun ting le rafa chu na zinu ding ave la hafdala man pi kin ji sa la kha dong zu ya ho inin hafdala mang ta zong na chun ina na zina cha ten man ki pi ki the na amo abo bore me ore ha es to besamim chu ama hole ma honi ke sai sa dai ama hole ma honi ke sai sa dewi ti chu hal na ken tem ha chong to sai ngap chal lo ngabe abe ran sai pike thai chu follow pi chu da da chu ba hal ve tala chu lo yong le de sa chu ma honi ke sai zo wa pa ta so na ki man chai hi ta na cha i jong le am am afdil ba kha gefen ba kha ba ta bo ran sai thau thau ri chu zu hin den zon dan dung zu ya thang pian me hon atep ji lo pi zu avdala kuna khad ya in pa khuna me hon tep ji lo pi san dan dung zu hin den atep no ma don no la sen nam cham me lo e nang me bulan dun kham ki a zu ti ngai lo na ya la zu ya ta ji a ya ta lo kham ul dim lo la te ka don ni na ki a chi kha a che la hin la ha ki do mo na lo na min hak cho don ji lo cho mutara mutara se nam lo do le da az ba ka sai zo na sa na zo khat ngai lo ko ba bian no cha na shim khayawat bi hafdala in sai ta vin me ho he hafdala aman dio a hiin ga sam tel ve ulam be no das kinaz do hak got shlo le hafdil bi atsman ela shoma mi sha khir ba as kinaz ji hon so bol lo ve pasalo akon khen khlang ngai zo sa na khanan ji pa bititam te ala hoina gachi hunki lage ta chu hafdala na man na ro na gil kil ta an ne ang om ta chu na le asure cha hafdala na man ma sa ni ta an ki bol lo de ko lo se nam cha an lo zun me na tab chike ban cha hafdala hi bi hul me le ina tu le sa da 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 נמי הונשים נמי הוין הברכה פעצו נר היום תשו תאומי היום הייתה כסיידי וחיית
أبانا بيشامين ما يهوت أبانا لكن كيا كسيديو أبوي نامتا أون بويت هاف دلاكتي هي دين مناكي سيام ألو على تو مناكي سيام من هاك بني أسكناز دي هون دين مناسي زيو سفر دي هون تو مناسي زيو مثلا خنا ألت تقول دو كتي أما يتولو ألت أسوا غدوت غدوت يعني في سينام تعلي نهوب بون نهوب إن من هوا خيان تيتون دان بول خيان تيتون دان بول سو بول لو دين هي نا يو سكيلون تو تا خنا الهاي دين هي لازم تهم خنا أسكنا زي هو هو إنا سفر دي هون كي خام تا كي خام لي تاوتو نا هيا خد لو دين هيا خد لو تاو على خاطر نزوا يأتوا إتصوم تان توي أبوي نا أم بوي يد نا هفت رامان بير وأسكنا زي هو دين سفر دي هاتو أبوينا أمم أبوينا أم بويت زينام تعالى هتسي بسكيمو كم خلوك أدي تسمي أوسين هيفي أتمنى باهي أتبوينا متى أم بويتين إن لتر تز تبات ماين بيكوس عبد الله هلا سنا نمزوا ياين كتيه دين هي أتستن هي أت نا قبل هذا نمزوا يا أتو تتن نه هيز ناتو كدوش من مسنتين توي دروب ني دروب ثم كيا باهي أدي أت الدين با خونا با سوء ثم ندينا نا على خادم نمزوا يا حفظ الله أبان بولو دين هي أدي ميخاتون إيه ميزوغ بيتين يكون خلال التر يتم خنا ياين تو تاين تو ياين تو سن ديما هي لا زو دلو بيس خليها تو بيس اي باي ياين باز تاي نيو خات هون لا دو تاي هون لوم دو تيو زنا لا تي خوان تو تاي هون دو دي تي با تو سين زو دلو بيس يلو دي هم تيال تمر نا لو سوغا نيو خات انيو ديو خات اسن لو نا تا اول هون كي تو نيو بول تي هي alo wa chini chini thang hong yong he he de ne khat hong de khat don dia tui wang sun lo dina a chaina din te haf dala chung chang thu pai khat lut le hen haf dala a se da re le hen ti ti ai yain besamim ner aban le haf dala abra kha pa na ye bane song ki sim do de te ne de ye bane po nei chang e pe ba chana um che e bola che se da khe khat ta bol hai yain ner أبان ل يعني بسميم نير طبعاً ل حفظ لا إبراتي سيد الخير خلاص تسي أهمتي بس بنتا أزي أدنى لوا لا يعرف إنت نبي شيء راس بتي نعيش ولا بتي سلام تعالى أزي أدنى هي تلكتي هي أتا أي تي سيد هم أجي إدان نعزو يا تي هي أتي إبسي نام كان سيد زوا بس بنتا بوري بري هجيفن تي أتي هجيفن هي بلاه هن ikama ki ki khana in don ting la khon ita asama ma feel ki bolai je na acha agi pen ti ala the acha hung ki masa pen sai zo zo be samim ki na ne khat hung jang de uta na le hin na tho paung ha ita athum na piti apya hung ki lu nai be samim zo ba e ne ro na ne ne ra hung ki lu ta cha ne pa cho anam sang nga yong ga jang zo ki ta cha na le atai tai na half the last long thima bo hai ta zang pe nai ta sa ga lam pa ta kal gal to na pa sa na dinga cho ai che se de mo mo chong ki bol hi et mi ha chun yai nai ta lo pi cho ye lo eta ki do sa yai nai lo ha chun ye lo de ti pe o le hem man din na la yai kha na la le half the last yai nai lo ha chun ye lo eta India la ma ti bol wa thai ti kha bo wa bo lin jo na ge fen zo zo thai lo ai chon ala kha dong zo ya khamar medina man te pham khamar medina ti chon bira ho arak na arak wang khel lo wa nga likor ho alo wale bira la bana na bira kang ho man thai ye ti e soda wang lo kham na thai lu adu di wang ai ti sa si chu mi kha nen insunga mi za thei dom khat hom ting la na la ingai lu za thei dom khat hom ting la don ga ki don khom pi thei ding a hinga ye cho cha ho mai mai chu thei kit loi he thing wan vem ka she lo a mai tem khat na kha sa sa i chu a wa het ni zo rov revi khave don na group ta tam ta don do mai rov revi zo revi khat sang a tam zo revi ke khat sang a tam ze a don do gu na ngai ye ti khon e ho dispo khon chan la revi do khon chan ong ji ye na le ke kha za tem de tem kha de kam bem kha lang be cho a don do gun nga ye rut tem kha cho zo lo de a yong le o lo la te thai di a te de he ma ye te pa yong lo na ma di ma cho ai e tem kha chi zeng zong chi na om ta lo wa hi a le so me kha bol thai he te te fila a man ba ata khon an ta no sai pa cho ab de la di a so me kha bol thai a nei pha teng la ki bol de ki bo ki be tha bol de ha ji cho an ne lo wa ti se umu ming thai do ai cho ma cho na le ya cho tun aban vilohen
כל אדם מישראל זוכה לנשמה יתרה בשבת. שבת ניתן לעם ישראל, ישאלת פומפי בון וחגאות אקיפיזיוויץ. לחגאות הפאהים, שבת נלהטים לה, מוצאי שבת נלהטים לה, אול אולה אין דעל האזיוויץ. נא, אין דעל האטים לה, מהם יושי הדין, זאת חגאו כתפה, התבנגדים לנה כמוזיאם תיאלה, מהם יושי הן אימה אימה לבל את הדונזוי, התבנגעיינה כגות נאם, נאלה. שדונזוי עצו כסענזי אהיית. ישין לבל תמבית הענאיין, מהם יושי אימה אימה לבל את הדונזוי כסענזי אהיין, מוצאי שבת נלה צהוצו, או להפועת זי אהיית. אין דעל האטים לה, חגאו אין אין להנאי זי אהיית. שירה שימה פימו וי. ليه شبعتين لا كامتي أني لفتوخ لدو دي نالا كهونغ تاو دو إن إن آي لوبا دين قرغان بيادس كوي هاي جيسو لخا دو دي لكات كالا شبعتني خوصي نهي هاتين بان شبعتني آني كهونغ تاو دو إن قرغان بيادس هلا لخوت شبعت هبا شبعتني آي لوب نزالة شنن قرغان بيادس شبعت نون كتا يتين لا بيهاي شير شمين بيسا كناي ودو دي حما كوا بكشتي هو بلو ميتساتي هو نالا ستوين كا اينا يروت باتون اينا دا حتاين كا هو الليوانين كا مزو دا بويا ديز إلاقاو باوين إلاقاو تا شبعتني إلاقاو هم روت با اينا دان جسو هيا إيدا لا باتنين كا لون أحيالين كا ngايلون أحوال دين كا بوت دولين هنيون كا مطا بويا أجو أجين أجين تيجيزو إلاقاو نالا كي أز أز بيهم تيار هلا خادم زو يا شباب شباب نيهم كتير زو تين لا إيهون إيه هتى بوري مي أوري هاي سين سيفا زلة رف دوني بتا بخين نلا هتى بسامين باي هنا أو أكون أزو هجاو بعض هون لين مون تاي كت زي هي هاتين وام هتى بيا أزو إلها أو مون زو زي لو إذا يلف شباب نتير نهون نهت دي هم كه بونا فان هاي تام بي بي سانغ تبع خد كه زي زنا لا Eh, sebab saya tengok saya sebab tinggal. Tiang tak sah, lucang nak terbangkat. Lelhen pun terbangkat ke fuse dia. Tak kira laki atau jom terbangkat. Nah, agau king, agau itu. Eh, ini nu mahu saya suruh terbangkat. Nah, agau ala lah tak sah. Tiang ini mahu suruh suruh yang terbang. Nah, kat umzi ya itu. Bola hai. Jadi saya bawa macam tu. Agau bila hal hal ala itu. Sebab lepas dah tu. Ya, tiang ram. Ini ni mana lo? Walau hati pakai. Sebab ni nuki check dulu tiada tu. Tapi bila Desa tu pernah tanya le, zara kadosh tumzuya besamun ke bang pahu hadas khel khel mandi ahoyat. Ah hadas. Bicara dari hari akhir hadas pahu ini nadi tinggal leh. Akeh tau bang aku tanya cung lang kos atau nadi hiat. So abang bilang aku ilau dia. Aipi le, mutai le hari akhir tapi besamun kau dia mabuk kami hat suhat dengan so usiva tak so mahe. Nah Anjay tau, so baca saya, baru kata saya mungkin boleh menerima film. Mungkin memang terlalu anak, nak itu nak anak aku bawa, itu memang terlalu nak anak bingbe saya. Ia boleh apa tu, baca saya baca lewat telah dia itu. Nah, ya so ia boleh am tiada usia saya anak bingke, nale anak otem ola ola anak masak ding, anak kaza anak di baca masak dia. Acak masak ding, anak azau tinggal, tinggal cun, ia baca saya hoi tanya anak ding dia. Ya dia. אבל המברך הדינג צו הצי בורא מעורי האש צומצם סליחה בורא מיני בשמים צומצם תואה בורא ישווה בשמים אומה הנותן לרח טוב בפירות אומה בורא עצי בשמים אומה נלא זה צומצום מה איתו אז מי חנין אז נזיחון אבונה גום גומה בורא מיני בשמים כשהזיע איתו איהון לה בורא עצי שם איהון אמה אמה דונזויה איש הידיעו יעדי איתו אקום תינקום נהוכון Boleh aje bersama kita saya, anje lawing, anje mawang hiho. Kena le tolak aku na anje mawang aku. Boleh iswe bersama kita saya. Jule hati hal limon hal cuma nasi itu. Le boleh, anda ten lihat tu berperut kita itu. Kalau saya yang aku itu mah hilah, harus jalan bersama mawang teh itu. India aku mula, payah mula. Tapi pati kau mensalok aja na. Anam tu macam bang, atu ye ti teh jam tu kaya terlalu na. Garlic mangga yang masih boleh kita makan kira boleh. So, asal bersamim saya tadi di dalam kamu mana? Anak kila enam pupuk. Hah? Enam pupuk. Enam kau yang lebih oleh enam pupuk. Enam tu yang aja so. Hati tu campur lah, campur lah lah. Kalau kau, kau melawan lah.
أفل بي غلاب المدرسة انتين سيادت أفل بي شنتلو مأورود مערב شبات بخيط أدم الرشون شأخل من عץ הזית أدم الرشون هن بيأم أنا بولم على عץ הזית أن نأكونا استخدام عץ הדעת انتين عץ הדעת أن نأكونا تنبو أكونا أن نأكونا تو أفع باهم بيأ هتايات هتي ما سنعاتو بيتي أمترام أحين يبتي أنو أنا موت هم على أدن تين لأ مدرسة سيسو هيت سو كينا على ايديو يعني أدن تين لأ أنا قال موت هيدا نانسو لأي شيء قولين يو سيبونا أنا موت هيسو كي زياد نا أبونا أنا موت هيسو كي هيت أفا يهم تتام تيالة سوان سيدنا باجي تينا تينغا تيغا باجي أهن نيا أكونا تو جا أكونا تو هيتي أفا أباجي هم منا هيتايا نا هم منا جا أكونا تو بيهم تيام تيالة כיוון שראה הקדוש ברוך הוא מעשה דור אנוש ומעשה דור המבול ומעשה דור ההפלכה שהם מקולקלים עמוד גנזו הצדיקים הייתי טוב פתינים שבניחה מיכול עם הספנה ועשים פניהם צועה פתינה שלא הייתה איתו זה זכו נורא מיתון שהם פה דודים הוא אמורה הילה אמור פענה הם פענה הצביע בולטם תיאלה שבת הום לו פענה הייתי הום לו סוג הייתה לו שבת משבת הום קצה איזו נורא גן דנה כולה על נעוד עולה ופתיתי אדם הראשון תוך הבצון ואומת לו יהיה לו איתי thiên thiên cái đàng ông bỏ la xuống nhà biệt xuống tên cho tận tuân là mấy hùng cầu viên chả cũng là chân vợ hùng bản nên thì chỉ ghé đó nào chú ấy hoàn tuân thì khổ cái á thì chỉ số bát này cái sai tiền là một cái số bát tiền là kiên đó là nè thì ta bảo khác cái sai gì mới hay cái sai gì ấy hiện thì chú coi sân đó thấy chú coi sân lại cái đồng thì là hay thì bỏ la biểu bỏ lại mới hay ấy xuống trang thua chú bảo khác cái sai á à vâng ạ thì đăng cái gì mà chúng ta chú vợ ông cái gì chúng ta chú bảo khác cái sai á thì đăng cái gì mà chúng ta bảo khác cái sai luôn เออที่ผมก็เคยสั่นจังอาจจะไปทําที่อะไรก็สั่นนะครับสั่นนะครับกิเซนลังนี่แหละที่ไม่ก็ที่ป่าวที่อ่างกิเซนเฮ็ดที่ว่าที่ถ้าเฮ็ดที่จะเออมันจะฉบับเฮ็ดที่จะเฮียจะบ่ได้มีอะไรให้ถ้าติงเลยเสียเว็บมันจะฉบับเฮ็ดที่แหละอาจจะที่เฮียแหละนี่เขามาสเปนอ่ะพี่กิเซนไม่ว่ากิเซนไม่จ้ะนั่นนี่คนดังว่าหอกเซนไม่จ้ะอะไรบ่นี่คนดังอาจจะบ่ทิ้งก็มาบ่ได้ บ่ได้หาออร์กิเตฮะนะบ่ทิ้งกิทางว่าอะไรหลอมตาเฮาไอ้ซุนี่นี่อ่ะจุงตุยจุงตุยเลยนุยตุยกันบ่ทิ้งจะทางว่าไอ้นุ่มแห่งจุงตุยเลยนุยตุยกันบ่ทิ้งจะทางว่าไอ้นุ่มแห่งจุงตุยเลยนุยตุยกันบ่ทิ้งจะทางว่าไอ้นุ่มแห่งจุงตุยเลยนุยตุยกันบ่ทิ้งจะทางว่าไอ้นุ่มแห่งจุงตุยเลยนุยตุยกันบ่ทิ้งจะทางว่าไอ้นุ่มแห่งจุงตุยเลยนุยตุยกันบ่ทิ้งจะทางว่าไอ้นุ่มแห่งจุงตุยเลยนุยตุยกันบ่ทิ้งจะทางว่าไ
va mei ki ti hin ma spen ta situation pa chu ido ido ma sangwen a sa chen sa pa se se la fi sene sa sene sa le had li ki ta o ba shabbat ve khol motay shabbat khozer le hetero pietem te ale izenam te ale ga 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 git ne han de ho zo ki dong ti ve ti galwan ni khoda nga chu thilsem yo si a chu mei wa chu brat da ba ba kha ba kha se lo ait نیم از این پنی آب اکشی می‌زد. باید خداشم نگویم لغ بوره می‌آوری ها آور. دلیل این کیلومتر. نیم یوم لی ناتو. پتین چون توی اون وقت که مفدل بن مایم ل مایم. باید خداشم نگویم لغ مفدل بن مایم ل مایم که دلیل کیلومتره ایت. نه ل. حالا این دارن چهارت که سیر و و متوجه شد نه هم کسی می‌پاتو. این دیگه از باخام کسی که خیلی دم. این یکی از وای. مانسو که ایت ل. مهمي نعمل سوكي يا دامي يشان بنا نعمل سوكي ها ميت سلام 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 مين بورو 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 م
هو يوم هنا هي تاو تاو هذا هو آه هذا هو بس نيمس بين نيات سو جنزا كوي لو تاتلا يفه أزي أدان هلا وايز أزي سيمبل أيز بدينا هم تعالى تل دان هو تو كونتينيوس أو مومين أيز أو مومزين أيز تونغ لغا باتين يم أو مومزين نا تل دان لغا تل دان لغا هم تاي أو مومزين تونغ أو موم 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 مومين أيز أي وانغا سوم خد هم خوايا هم تا أم كت كتيزو تيزو بهاي شباب نيهم لندي كون لا ميو سين ميو سين كتاب داز مي مي كون كتيم تلو بيت نا ni khat lung kya hung ki wang ta lo a thip zo nunga a vela mo chei chba na hung ki de phat ki ei zana cho na a tan zo a hung um ki de na zo zo na zo bra kha sei de a lo mong hi a thil dang a wa ta dir hi a isu um mo me hi a isu na le um mo me hi zo bra kha sei lo hi a kha ve na sei pa zo a stra kha sei yo le hung kya ya bo na o op te hi ta ya de ma מפני מה מברכים על הבשמים? בכל פעם ופעם שמריח נהנה מהם מכל ימות השבוע. אילו על האש אין מברכים אלא במוצאי שבת. אז זה סייטאו, סייטאו, סייטאו. כושן דעת היקית צפי ברכה עשירו, ברוך אתה השם מוקד ומלך העולם, בורא מאור האש, תראה כאילו, עבדה את זו. נא, מי ועפה, נראה, תחנבה את זו, אלא, מאורי האש ננתי אקונה את זו, מי ועפה, הו, נתי את זו. Ibola ini mewah, ho, gitu. Ini dia gelway. Simple je answer bang tu. Mewah, ho. Apa ni ni? Ah, kita apa? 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 Ha? Oh. 这样子 point 看哪一种？那你要从大概是多看几？这样子 point 看哪一种？啊 ，point 来咖喱巴是非常漂亮，make the whole 阿等的哪一种？等哪一边 ？blue color 来 ，green color 来，阿爸那讲的嘞，但阿等的哪红的一种？然后就阿没用，就是做希望啊，做美好点，我们给点了，就是些，我们没有任何，哈，多了来讲。 还是没算没那么复杂，没算好一遍，做好一遍啊，空气不好，就别他们带来谁帮我做啊？我不干，谁把水不提了？啊，没让让你呢，好，好一遍的孩子，还是嘛？为因为那不干，做唔到了话，现在别不的还，你来呢，不好意思，简单你去了，好嘛？太可惜了，做，一边拍做，一边来去提做，那，啊，做，拍做嘛，一做，啊，不然我做，啊，打木电的，好去做，好去做，你要去做的，把做，给他一把做，啊，不干，现在呢，啊，话的，啊，搞不定，把做，给他一把做，啊，不干，现在呢，啊，话的，啊，搞不定，把做，给他一把做，你啊，做，没拉提的话，没得换，那没拉的，做，没拉提的话，没得换，谁把换？一把别给他做，没事，没事了，没事了，没事了，我也做，你要来呀，把得好搞嘛。 เฮ้ยป้าไอ้ป้าว่าแอปเปิลคู่พี่ฮัมด์นะเซฟเฮ้ยเที่ยวว่าไม่เลยเปล่าลองขี้ขาละเอ็นเลยว่าเรื่องอะไรเนี่ยอาเชียร์ก็เอ็ดกูฟังเชียร์อะไรเขาไปหมดตายใจพี่บอลไปเอ้ยฮอนฮัมด์ไลน์มันติงเรากาลากูนะน่ะสลามกี่บอลทอดยังไงอะไรข้าดงซวยพี่บอลไงยังตัวเด็ดเด็ดเฮ็ดที่บอลเด็ดที่ไรมันเด็ดที่บอลเด็ดที่ไรมันเด็ดอาสูตรงก็ใส่ไว้จ้ะ เฮ็ดหนึ่งจากหลักฐานตรงนี้พิธีกิบอลามินใส่ได้ไว้จ้ะอามาสเปนต์ฮัลล์ฮัดตรงนี้อีที่ผมขัดนะไอไลมุนจ้ะอับบอลละมุนจ้ะอธิมินะอันนั้นอันนั้นยันดังเลยอาฟ้าอากูน่าผัดจมนะอัมมูน่าเทิดดินดิ้งจะน่าโบจ้ะกินอะไรง่ายจ้ะจุดไลเกนเดอร์บาร์ดไอจ้ะมุนยอสิอธิมินดังเลยฮุลังอาตัวป้าจ้ะอาฟ้าอากูน่าผัดจมนะในพาโลดีจ้ะน่ะ แต่ขัดก้อยหน้าเจียงนี่ก้อยหน้าเฮ็ดเข็นเทโลจุขนองจะเจียงนับเป็นตัวป้าจนเฮ็ดเข็นเทนี่จะเข็นเดิลโกมาจะเห็นจุยไม่เงาเทียดน่ะเราจะจ้าก้อนผัดจนนั่นแหละเดี๋ยวอินที่ผัดจนนั่นแหละเดี๋ยวให้นัดทิ้นต่อแล้วนัดทิ้นต่อหินแล้วนัดเพื่อเพื่อป้าเฮ็ดเจ้าหนี้ก็เฮ็ดตายนัดเป็นขนองไงเด็ดนัดเข็นดิ้งนัดเข็นโจทย์มาเป็นข้าป้าจ้ะนั่นใช่เทียดเฮ็ดเทียมเลยอินที่สกีบอลแต่หนุบซ่านอีกหลายโจทย์เลยเอาเป็น
phat chom pi na an nei cho han a ke te le phat chom pi na an nei cho na phat chom pi cho na mu khan chana tin ta na phe su na phat chom pi ai cho a na man cha cho na man cha cho a pru shi mi da shi ma na se ne na yo ne sa sa ta ya ma sa wa cho da ma ri cho cha pum pi tin nyen tin nyen na hi a apu mai tin nyen na ta bang na hi a tin nyen pa cho ola a se iti sai dam e gausap na pa hun chana ku na cha tin yo si cha ta sa chung a yo se bo na pul ha gam ta in aku se se aum de net nale ya da tin na khut mu abo hum den ta pa na hi sa mu a hi ale aki pa be se na cha su na ven cha tu ba kha se hi tam to sa mu ri tu ri sa na mu ri na hello hazalin ne ko bali mon pe sa evam ti ale san ko lang mai ro sa ki sa ki sa the lo ai zo ha sa ai zo a hil ding e ho shoot pa shoot tan he the ma so midrashim hi den sai bang a zo midras su sa tan la the lo sa ta la the ni din no je ma sa ta ki la jing jing the ki lo ai ne ko bali mon pe sa evam ti ale adam ari son zo zon sen wa sa na apu ma va na hi a va apu ma va na hi ngai zo ong zon sen a ku na zo gul gul ta sa pa kila hita iz toran pi so gul khol kya ne ti so et imam z gul tu khol kya ne iz na tu a so pi ti tai e fe ho no ta khol kya ne wa ta ta da ti di ho zra thai ni lam pi tam ta min tin a hin la e pi chu yang la e ho mat pa ta lo hin tin na et ta bang ne yam ti pa cha ana to sin pa na da pul la le a pul la le tu gul ko ama wan de mi ve ki yam me de ha ku sai bang asla gao thu halu ji tan tin thu gil tan tin hon ta bang ai ma ma ti kana mu kha lo ti ne ma ta kan pa ken chu manga ai wa ali pi ju pa si chu ra tu tin yo ni ken ai ya ai le wo khun ki pi la ki thar le na sa lo tu na ali ji a ma go li ya le yo ne mi wa ma go li ya le alle mi himbe sanu na guti tin pulmo ai ko da ki zeki danso to rada sai zo ma sangin gu zo mi himbe gen ken na wa le le ati aha nga lab da afgane te midrashi ma ka ja yo him khlo ker mun tene hon thu gile hi phala zo ai hon ji chet khu chet ti thai da lo ge zo gilwal ta na ge za ta shem tin pain sa pain pa sa hin tin zo ai chan ho ai ta ha thai ding din hu ki um hi ti ve tu ta dia zo le kana mukha poeti kal ha om talawai se tab aban bilaw han ha roe ta shalhevet akh lo yakhul ha bidba gala kuna ava apa cha mu ha ava nga be thelo pi sene ka gun she so keve na mit na hi cha ma mit na jina cho ava apa mu wanga cho amu chin thelo wai cho ya vare khal hanir atba kha sei thai thau thau ye aboi na om poe na aso phatana ai ja in chunga kendal ba ba se se yong chun phatana chana phat ya phat chum na ne hi et heting chu ti have the la kendal de ting la have the la kendal la kuna ba kha se ding ting la in chung lai tha ngai pui so heting na le la gi tha ji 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 ngai lo chung ngai na sa ba ama awu na lekha khala gulis takaw tsuna nan sai ta pia sam lai sai ta he iptia bole akhar akhar se bure bore me ore hai bore me ore hai sai sai do zo tin le akhut pa he a he lo ding na akhut ta he atu ding aban le ata he e a candle pa zo avet ding he ti ate khut tin asuna akhut chal pa ta sel tu ma ti abal ta cha wedding pe sem ta le han ne lo ke otam no ani apne at be ok chen ko fo iti abo pa zo ti zo bol de po ye ti ko de ni ko chol pa ta ship ding abal ta de hi bo ve iti hi bol de lo na no da mai ki na ta merin pe se adam ari son chu son se na na bol ma sang a chu ro do mele ti porin ava ata sa avun pa chu tin tabang bang na hi a hong chon set pha na chu ti tin tabang ho yo si za bona kila ha pe hi ta ye a na a khut mu abo se a kila ha pe hi chu a hi ta ye a hela me hong me ba ba hong ke sim do wa chu a tin pa chu vet na hi et
na la tin pa kata sa pom pia ku na ta he kavun lui pa ila do pita na hin la ka khut mu a om na la ye tin a vena ki pa bi ese et e pia ven hai me ni tha za na mo te shaban me a me a ki de na ku na sa ven hai he thim ram ti pa ti pi cha ku na zo min ha pa hum do pa pa ya ti ken da la ku na zo tin ki ve ki ve zi he na thim tam ti ka cha ai da na zo na wa da ma le shan na tin na ve na i cho e cho ta sa pom pia ku na a ki tol mang pha na cho apon adval om sung sung juta hi ame candle wat ba avet hi yes avet na ki pata na ce ho no tin pa ki ve hi et za so non ba ja kuna zo po do hai me ri en disa so nei ta yes me hamone ha am shel akha be kad dore me ore ha es omrim o ze wal tzadik mesugal et lekha ve yes dem lamdam ze ne khshaf hafsek bena ba khot het din zo al akha dom zo ya so me a ki one ki ti al akha me so pe hai ba kha sei pa chu chun angai hoyo se arat do ding angai ho no sei pa in asei pa chu arat do mai chu zo la kha dung zu ya asei pa yo hage fen ase ya guna thudang sei da su hai ta chu to banga chu angai ho nyong age fen ke sei ko na thudang sei da su hai ta chu he them wan a tip be chang ai de hai chu tip be chang ai ding ji ka la ta na sei no um ji bin tin sei lo de hi et so so bona have sei ding hi et אם לא הפסיק להריח את הבשמי, הספיק להריח את הבשמי במבדיל וממשיך לברך בו ומלא יש בבדיל המבדיל הזה, כשמריח את הבשמי לאחר הבדילה יברך עליהם. ויש שם תעלה, עשי פרצון, אנא תעשון בשמים, אנא עזו זו אדם הוא הפרצון כעצור לנגמורי הבורים מאורי האש ועונקי שידו תעצור. כשידו לנגפה, תנגמיהו שצנק צעיני לו, נלך עצור לבשמים פרצון. על הפיה לא הודיעו המתעלה, ama hon bore me ore ha esa chu ba kha se pa chu kawna pe de pe zo ting la ham da la pa sim chai zo ting la ting la chon atha man tu ma bore me ore e bore me ne be sone bi ding atha da ki na de hi e this se gula le na chel mi ko la is ta ke kha da ba bi ai ni sha ba ko zo ye ga e et ha hi sta k fut mit ma tsho se yo ma ve yo me sho lo sho a mem ki ga ti elohim pa ni ma pa ni be ti ta chel na shi pe sa ta la se gula len ta o me ti zo thil pha lo ho yo sia ku na udo na thai ki udo na thai ding pe ham tara se gola pa chu half the right thing that ayain umden ho khon sunga umden yain pa chu ye chi chu vet ding hi at vet ding ye cha si vet na kuna chu ti ti phalo yo sia kuna ki ben do na thai ding se gola hoi ta hi at ma chu na vet na chu sin bol bol ding ale ti phalo wa kuna ki ben do te li ti na hi lo pi cha a bo na hung chi khom khom ji ai cha bo re hung in lang ve ben ti עד כמה היו רבותינו מחבבים את המצוות, מצוות הויצנגיה, חכמים הו, הנהגי דם טיפה, הוא מבין. כתב המורדכי, מורדכי נתין השונת, אחר ששתה את היין, יין הוא גדעון, זהו תנגלה, נותנים מים לכוס ההבדלה ושותים אותו, היין, היין תונן און פעצו, תוי הסונחום כתזיבין, אדון כתזיבת איזו, הנגיון עצו. ובולה, כדי לחבב את המצווה, הלום סור המצווה, נגלות נפרו בעלן, נתחילים אבו עזיו היית. ואומרים, סולטין עשה זיהה, שירי מצווה מעכבים את הפורענות. מצווה איבולה, אתונן הוהן, מהם, צונגה, תלסי הונפון דינגה, גונה, אביינדו, זיהה, תנסי זיוות, הונג זיוות. תיצונן פעמים גם מן המסונן, תיצון, תוי עשה סונג זיהן, אדון זיהת. ומה שנסתיים מן הקוס, מטילין אותו על ידינו, מעבים אותו על פנינו, כדי לחבב את המצווה. תעקו נעס מנהג נעפי פעיבה, itsi tui an a tui a don zo no zo no ang aning um pa a khun la zivin anu zivin ami la do ta mai hola ve ki no zive kam hat gel da vai india la happy ball vai ta yain pa tui yain pa e ang wala ho che ho la ji wa na le oi po anu lo na ku ya nu lo tsang anu lo na le ta chi ki wa bidia bo lam ti ale ami sa pa ngai de za na a bol ei et it is an yami ha tsan hab de la bol te yain מי חצון איתה המחנה שבת נהיה חבדלה אמן תעלו פיצו אין עשה עשה אין לך אין עשה עשה היום לא איתה אבו על נאי לבה היא עלה אם מצא אני נאי לבה היא עלה נא אם עדיין לא טעם כלום הוספיטל המחנה אומר איתו פעי נאי לא נא לא פעי נאי תעלו פיצו חבדלה אמן דיון נא אם מצא אני את הנאי לא פיצו מן אסור את חבדלה אמן דוד כעשייה אצלתי אני אצלו שעצו לבה איתה הוספיטל אמן דיון מצא אני עדין לא תמיון יאו יאו אני אלו שמה נא ti bo sia don ti bo sia hin beri chu pham phat ta na um ji wai chu chaw din mona chaw pitiam ta chaw din mona chaw
זה אני לא יודע. כן. צועד אל מונעצו, ולהן. צועד אל מונעצו, פייסי המתי, על כולו עליהן, בלי בסביון, יום ראשון ניתן ליין תו, נר, סליחה, נר פנגלווה, נן, בשמים תו, נר פנגלווה, יין תו, שעה, הבדלה, תאמן דין, אהי, אה, תצא. כדי לחבב את, סליחה, אה, תמור. אך אם טעם, אין לאדון תעשו, תאם, אתם, מה יום ראשון נהיה, انا ني اهم خليه تاهيله على حد مزيا عبد الله غير من تعلو دين اهيت على خا باي مود عزاز يبدين من يوم ثلاثي سن جيبو من تاك تي هاي اما تا ات مايلو لك كتي ايزا انا ني نايلو انا نايلو نا انا نايلو هي كان تو يوم خنا تو تو اجرو هم خنا بو هي ما يتم ما ني ما مي ما يتم عبد الله تو يوم كيرتا يوم اجيب لها يا مدام يبقى ما تشيل تنصو ما هو يطالب يا يافي انا ما نير خا يا له توي سي بغات ابو غادي نتا كم تعال انا ني انا لو واهي لا نا هذا انا ما كنت هي ما كنت هي هي تي ابا انا ني اتا هي لو وان وبايون تلا بايز هذا ابان قبل الان اخ امتى مو شعبر يوم يشون اخذ خيله لو يفضل اخذ خيله على حد ويقول على اخذ خيله تصيام تعال هسه يا ابو الودين ספק ברכות להקל הקטיידס, הזנזון לה, המבדיל על הכוס עד יום שלישי, אף שטעם, כדאי מרן לשולחן ארוך, יש לו על מסלוח, הזנזון לה, מי חצון דונאי היזון לה, מי חצון דונאי היזון לה, אם אתה נהיה לצעה פעם, דונאי היזנזון לה, לפי סיימתי עליה, שמרן השולחן ארוך תשומה, סומך הבולה, סליחה, תעשה עם כתב, מי חצון, انا تبتعصو اتي ما اني اني ادين اني اتعصو هاتين فام اني اني ادين اني اتعصو اني اني ادين اني ازونو غايو حفظلا امن تيتي نعلاي لخط خلا هلو امن تعلو ايطاو تخط خلا اني اتعاهيلا اوه وانا خط خلا اني انا لوا اني اتعاهيال اني ازونو غا منو امن تعصو معهن نا فاك بلخو لهاكير باوزاكي الفاطر امن تعصو طف امن تعاهيال הוא אפויה עתיד. ומקרה שלא יבדיל מצוי יום טוב, יכול להבדיל למחרת ביום, ועד לילה אחריו ולא יותר. אז הייתי יום חנה, מוצאי יום טוב, מוצאי שבת לא, מוצאי יום טוב נהיה באחד, והבדלה פעם על תעלובה ההילה, אז אם נלחה, שולה, עתיים נלחה את הנגיעה, המנתאים עליהם, נציגה לך, זו המנתאי תפויה עתיד. תלו מדע, זו מעט טובה. אני לא אמרת, זה אמרת, אני לא אמרת. כן, אני אני לא אמרת, אלה, יום ראשון משולים, כי אבו נאמן תהנה עליי את זה. יום לא, איתי המחנה יום ראשון פה אפי על היתם, חנה, אלו אלה, אין אני היתם, מתחומתי יום בשביל עליהם. אין אני היתם, ילקוד בסייף יענה. מתחומתי לא היתם, סליחה, מתחומתי כן, מתחומתי לא. יום ראשון פה קצה היתם, אלו אלה, אין אני היתם, שתי ניחת זו היתה עלי, עבד רמן תעלו איתה, אז קצה היתה את זה. איתי המחנה, נאמן חי יום לא, טוב, בדיעבד יצא, נא לא יום לא, יש לו על מה שצו, כמעט נדיע אני הייתי את זה. אז אין זו אומר, דייסה הייתה לו בעצם. יצאו יום שלישי צנגיה הייתה הסיפה את זה. זה מה נשולחן ארוך תמוזיה, לכתחילה אתה לא רוצה את זה. הייתי מבם, סומק הבול נו מה היא על הבול תהדים, נו מה יצא הבא, לכתחילה ואנצו, נמוס הפן בה שילתה על הבן, פחתה לא יודע. סדר הם בולים גדולים מיוחד צעה עצו. הבדלה אמן הימן את עצו, בין במזיד, בין בשוגג. הד נסעת בול לוחם, הד לא הבול לוחם. انا ني انا لو اما جات انا لو توي بو سي هم خدا دونا تي سو مي هياله يوم مشان سون دون كيا بول تينا لاي تويتا يا اين بو سي بسميم تو نير ام لو دي نا ايتي هم خنا تشتي تلو ايتي هم خنا بي اس ام تالي تي هم خنا انا ني اخ اتا اتام انا وال يوم مشان ني كيبل زو هيتا هيلفا وانا شوخان رو خمزو يا ابو انا تي دين اس مسمخ ابو التي ابو الدا دي صحي بين تا جون لاي تم كنا ابو التا لا يوم لي نتوم سن جا يوم شيشي سن جيا سمخ ابو التي دين من ني تو تلت يا تيم وام طب تون سيو دات ريفي ات بان تاو تي سي بزات سم توني تاي كو تي فين اسا ناهين حتي يا لولا مسد ادم شوخان موتي شبات بדרך כבוד موتي شبات نيتي يوم لميهم خاتون الشولخان زانني تا اسيم دين كدي للعود تا شبات الملكه شبات لي انو حد اور دين ابو لنغايه يافيلو انو خيل الا كزايد مين خاتون كزايد خد جرام سو مير سجي اس بريت اني ادي زون لي هو تا تيبل پورا فادين زانني تا تيبل پورا کوئی تو تو نالاي دي هي سودا زو هي خوفا سودا ريفيل كتي هي اخوي هي لوكسو
هاي ما يمهي لو ايتو تي تي هي اتيس بول تي تي ايتو יעצו ואינם ממידת חסידות ואמרו בזוהר הקדוש זוהר הקדוש הם פייסו להם מי שלא קיים, קיים שיודת רביעית כהיון שיודת רביעית אמן לא עלה ואמרו סליחה כאילו לא קיים גם שיודת שלישית שיודת שלישית אמן לא אותו אתה איך להקלע איתה יעד חיום ובן שיודת רביעית לא אם פעדיות וכתב מעין החידה שמעלתה גדולה מאוד מעין החידה אם פייסם שודד רביעית פחין הסתה אין על אופיין ומצילה מחיבות הקבר לצהין נמחצו חיבות הקבר הקונין אחו דועד גם חיבות הקבר נמחצו הון כיווי ווי זו זו עולה אתה עשה לונגן אני אבו על זה עוצו נלה זה הקונה אז חוי דועי עד זו הייתה שודד רביעית מנגזים זינצ יתם גם על אופיד הנצון עצן לוצו ונכון לאוכלה עם בגדי שבת דשת זה פעם תעלה שבת ניוון הייתה כיוון פומה אבו הלדין ההיאת איתה ואוכלה עם פת ברית טועני הדין ואם אי אפשר עם פת ברית אום לבה הילה ברית לא ברית נעני איזו לא הודין הילה שלוש השם הנדינה ללבי אסי הגן תהיבי אסי הדין לברית נעצו יוכל אוגה המחד נעדין יזוקק המחד נעדין אלוה לה אלהום פנה תהי אפל המחד בענה תהי בעני אגוד נעי את איתה שלום תימא אפי אקי על תהם תהלה אברכה פעשי פצו סעודת שבת היטפון, נלה, סעודת חול נדמה הייתה איתה הכוונה פי אין היית. אה? פל, תהיית סופו גורם פעם אחת. פעם אחת, בין. תון גאי לבן הייתן, תושים, תושים, מובילן, תושים מונגה אינומיה. תושים שייתה אותה תון. מעשה בגאון מבילנה, גאון מבילנה, צומצם, תושים חד אמת, תושים גאי לבן. גאון מבילנה תושים שייתי, שחלה פעם במוצאי שבת והיה מקי ולא יכל לאכול פתאום תראה מה במוצאי שבת חנאי תשם תראה לא לא אינה היאטיס לא לא אינה אני אתה תעלו היאטיס לאחר שנרדם והרגיש יותר טוב זו מחד זו אקי זמחאין אי מועין נא אהו חפה נהן פיה בולדם תראה לתנאו חד נום סעסע דו מפה נפת פת נין זנקה חובה נאי לא זנת עצרתי הועזיתי הוקומה פיה סייבם תראה לה יפרו לו כזית, פת, גם צרין ברית נינצוי פיובין, נחו, אבל נאי פה ברית נינצוי פיובין. סעודת רביעית כתובה, כאני עד אין, אין צוי חום סעין, אין תצוי ברית כזית, כזית חצו ענד או אין, תצוי ברכת המזון המנין. סעודת רביעית פת, עשו ברית טוב טוב יד. עבר אחד יש באדם, ונסקוי שמו, מהם תעשה צונגה עבר אחד, תעשה בו, תיבו אחד עומד. הצהי, אמין, נסקוי תן כעד. והוא הנקרא לוז, איון לוז דה היית פרצצו היית. שהוא עיצומי יקרה בשורש של האדם, עיצום מהמחד עתה עשה הדין, איגו פי הויו שיהון כול נחת נחיין, ומעצם השמיים, השמים. וגם כשימות האדם בעצם הזו אינה נמוכה ולא נפחתת. אז מהם הוא תחיזו תן, הוא תחיזו תן יונלה, איתה עשה דן דן מון יונלה, אצלה איגו פרצו, לוז גו פרצו, המון גאי פה יתת. אפילו אם יכנסו באש אינה נשרפת, מילא אייגו הזה אינו עולה, מילא אגו אבם זו לא הית זה שם. ובפטיש אינה מתפוצצת. חת בוע חת לא עולה, צעצה חת לא עולה, נלא. אך כן כאיזו פה יתת. והיא נצחית את פונסון עדי האום היתאי. ממנה יחיה האדם בתחיית המתים. לוז. אז תחיית המתים תנלה, תלוז גוזה לעצו, הום תהודו עדי נחיית. תחיית המתים תנלה. אז והיא המקבל בעונק שבת העולם הבא. אז העולם הבא, נופסנה, עונק נלמודים יומצו, אמה אהיית. זה צילוז על זה. והיא העצם התחתונה שבסדרה. אז איתינגו עדינגה, אגולה עדינגה, ענוי פן. אגולה ענוי דום פן, חו אהיית. וכן אמרו במדרש, האדם נברא מן הלוז. שבסדרה, יעצו, איתי אקסיימה, אמרה, מהימיון, יוי אקולה, הון כסיימה, מתיאלה, יצא אלוז גוה, כל הזון כסיימה היית. נשאר קיים עד תחיית המתים. יצאו, תחיית המתים צנגיה, אום נרעדים היית. שאז התרטב בטל של תחיית נעשה, יצא אקון עצו, יצא אקון עצו, יצא גופה עצו טוין, תחיית המתים על די טוי פס אנצפ נעודים, אנצפ נעקונה, תאהום חנגלין, הום חנגלינה, והם תעשה פרצו, הום תאודו עוקד דין היית, זה פריפים קייה. אז ועבר זה, בעבר זה אינו ניזון משום אכילה ושתייה אלא מסעודת מוצאי שבת בלבד. אולי שלוז גוקטיה נרצה אדם האקונה נופסה נפה כאילו אנגי לא אהיין
إتى أكون أسيرة رفي أكون بو سأنو سأنا باك أكيل عزيه هي زوازيه هي زمان هي تبوا زمان نباه هي تباه هو تباه هو نسيت تشيه من تين له تكلم من تين كتاع سنة تيار بون دايزا أما ألوز بو تكلم من تين أتوضع من تين خان هي زنا تبوا نسيت تشيه من لوال خاص في شلون مي خاصون تكلم من تين تاع سنة لو جاي أو توم تيزا هي تبوا من تين من ده خودان دانزو نسيت تشيه نمي هو يوم خياف في تين أما هو إن أني أم سنتين لو أني أم سنتين لو تيا بوند أديو زل شيء متصفات سودات ملابي ملكات يا كما بوند أديو تو أكني باهي سودات ملابي ملكات نلا لين نول هادو أنا سبب لين نول هادو أنا أن أي أن كني أهي تيا هاي بوند أنا هيك هتصي باهي ناوني نوب ندين عيون سجولا لين تاهي هي تين رام ناوني نوب ندين عيون هتصي هي هاي تامك بيت بولا باهي هيك هجاو مفيلنا هين قول خد لوي لوي بتاع خد نيات بيا بولام تيالي سكي سكي بلا عليا ما سي بيرا اياتو شيلا قاوم فيلنا سكي بلا عليا عليا تعنيد افسكا شو لي خول بغيتس برتيفوت من موتاي شبات ادير في شبات ليفسيكا لي خول احار سيدا شليشيت ولا اخر شمات تهفدلا على على خليشون שנודע הדבר לבעלה, הדגול אמר לכו ואמרו לה שכל התעניות שתעשה לא יכפר לה על ביטול סעודה רביעית ואז תחרף כמה ואחלה. ודם תעלה גם מבילנה זינוהן. והיא צדיקה עליהן תענה את זה. פיה בעולם תעלה ערב שבת, מוצאי שבת נכון ערב שבת שאני אנא מול שונקי איזה יהיה. נהתם רב, תיקון הבוע הזה יהיה את זה. אז ערב שבת נכון שונתי לה אנא נהיה, פן שבת נהיה בו אנא נהיה, מוצא שיודה שסיום קצרה קודה אמו על פנקי נהי. נהיה את פיום רם. זה פיה שם תעלה. גם מבינה איתו הפיה, פיה שם תעלה. נעין. תחפתלום כיה נתעצו, תענית נבוא על פעצו, אין נמו על פעצו, נלה. נען נמו על פעצו, שיודה רביעית ביטול נצי שעה פעצו, נלה. נלו ענו שעה פעצו, אז יצוען שעה פעצו, עתו ידם זו לא יודעים את פיה. هاتين وما خود أنا أنتم آه لا خلاص إذا ما خسرت إنت زايد أنت ما أخلي إيش ما أنا خدات تنا سنات طوبنا طوب لأخين وأخال خداس لسيودا لبيد ده إيش هذا بيهم تعالى تنهات تنا أنت أني أدين توي توي لا كسي ما تلوه هي أتي إيش يا سجيم الله عم بيمو عم تربي أباه وتصون لسيودا شباب كسي زاو تين لا إيجيل سليم سيودا لبيد أني أدينها كيل غوي كثازي أتي كيل كثازي أتي וסעודה רביעית היה שוחט עגל רביעי. ואוכל ממנו את הכליות. סליחה, הייתי נסייתי והייתי נסייתי. רבי אבא נתן לבולט. סעודת שבת הוא נתן לעגל, כן, רגע תיכנס לחיר. בואו נראה כי תעזי אין. סעודת רביעית הוא נתן ל... בואו נראה כי תעקיד זי אין. הצעקו נא... הכליות, הקטני הוענה, על הדעוזין, אני זיהיתי, זה הקטני הוענה, חסידו הלוויה. כשגדל אבימי בנו, הצפה הוא חנית פענה, פייסה, הפה, היא בעולה נגין, היא צנגיה, היא מנדיג לבועל, בועלים, נשבת שהיא הייתה תלנום, היא בועלת. נשאר כלל בשבת לשעודה רביעית, נתאמה שאת פעצו, נתאמה שאת פעבו, נעקו נעקל פעצו, שעודה רביעה די, החנדה, אני רוצה להשאיר, נשאיר, אני אמרו מה, בועלה תעביה, נתעקים, נעיה, אז אפשר להגיד לרביעי, הוא בא הרי ואכלו... אז הייתי איזה בועלה, היא עליה, אחת תקן הבועליהו, איזה אבון, שבת, איתי שאידה, שידה רביעי נעני עדין עכו יפצו, שידה רביעי על הרפיע, תעדין עניקי כן דעזי פצו, ותתם תעלה, איזה נפלא עצו, הוא פיע הוא מנעני דעותה יד, וכתאי, נלה, אז אמר נקתה לו, נאי נקתה לו, הוא פיע נקתה לו, נעדי יד. ומכאן גם למדו שאין מרוויחים מאומה מצמצום הוצאת שבת. זה יכול להצביע את זה לעולם תעלה. מיכאן שבת נהיה סינא קונה עם הצעה פצום נפל נהנה פרויקטית. זמן סעודה רביעית, סעודה רביעית כתהי הייתה זנה מניע דו אגוד דין הינתן. שבת נהיה כתה אצל הניע דו אגוד דין. נעשה את זה פעם תעלה חצות זן הנקים מסנגה בסנגביה ניע דו אגוד תתה דין. איתם יכול להצביע את זנגיה זו ניע דו נאי לובה יעלה. חובה מסעני אתן עליה היא. סעודה שלישית אני אעלה את הכוכבים מוניתה. הלכה דונזויה אלונסונה, צד הכוכבים זוהי תעדנצו, אלונסונה, כזה פת נביא האם קדין,
kizai khan nan ne bank ting sugar with ta hen te a kawna pe the hitai ti je nam te alo wai ong le mi kha jo khapa ma ga po do ding na le sa wa mo te sa wa zo zo le po do da kho kho da la po do da kho je nam ke po ya in ti le dam ke po ya po do ding a hi ong le su nga zo sa me kha bol the in sun sun ting le le wal ta na ne thai ta lo de na ta bang din na zo a pi ti sai da ham se da shit pe na hi jeng zong le su da vi it pa zu oh tha the da zo a si du zo so zo hi ma sia a lo wa yong le pye bol dham tya le hab dala a ya in pa khona le revi kha lin ke ya ki don da chi su da revi na ding a tan te ya ko the zo amu khala khazal tan pye sa ibam tra khamin bu che shabat me lugna mihimin mo che shabat do ten le besan ya ki hon khamin khola na le besan ki hon khu chu khu ne ading hi ta sa de adam thina hi et ya ina system is ke kham ha besan besan nang de akun jio khoi chal de han ya chuna ya ko sa to bi pi to alu to hun khom jio khoi be mu e cho kho e cho kho khamin ti wa chama han na le a sen jan cholen ti ju chon ti ju kho ala kha dung zu ya ha lo sti kha e de sa zu pham ti al e mo te shwa ni ti ni a hi le ta sa de adam thai na hi e ti cho ya ina system ma ske kha ve kha zama khamin jiao zhan ni a ding ala wa yang le zi zi zong de yang le ta sa e ta sa tu lu ma ki so pha ding a ban ting la tu lu ma do na yang thil ha yi in ta sa de adam thai na hi in sikha sikha to khamin ti pa zo to ani ani pa zo sain lo be san pa zo sain zal lo ba wala do le sikha to khamin di tu sa ki sil ding tu lum do don ding na mo che ba so so dam thai na hi ati pa bhai nu pa se ne afda me kwa sa ta be che kas pa chala cha chala chali se fe koi bo tin na sunet is no me ho in pe bo zi dam ti ale mo che ba ting le e tu ya thal zi vin to ba bi midras me ja sa se ma ba nga miriam tu kul yong he e kineret mo na eti khatting mo chai shabating la hong kilang do no me mi khat no men piano bolam ami ata sa chota sa pompi ti pha na ve hi et ti pha na ve ave ta sto so evet mai bi khol mo chai shabat ni se le ti ga sa thal bi ji ja ji pak shen na dinga eti am khana mo che miriam tu ko pa thal do kha to le ti et mo chai shabat ni khan hi pi ti tam te ale ama he aloi ho khat to acha holim hon wa pha na na le acha holim so den hon pha na hi ai mel do pai pai ta cho aju pe ta hi pe bol tam te ale an gel do pha na hi gang chela hi e bidi ko to mo te shapa dis tam na la be a shal mai o umile a eta kada be otaman ki wan shi ba a chel ba ala ka asale a kha me wa ka asana fal ka dun tu da itin ha cha itin ha ve ve a to an gel do pha na thai lo ya tu ya ga thala hi le itin ha ve ve a to tu ku la to miriam miriam tu ku cha na umhi ya an ki thal lo ya tu miriam tu ku ko ya khona tu cho an ki thal do a hunga ji pa ding a ji pa ki shin ding a an chai lu na hi le pitai ji pa lo ha be san hung ge ya tia pia bo la ki na hon le a tu sin so si cha bo na ki bo na ana miriam tu kul ti pa chu aman kha hon hetai ya ngai van se ba a etel ba ala ka as ala se ikhra tu sa ba wa cha khon ko mi da za mai mi a pe a se khi a chai pi yong le a tu ha yo si chu i ta za ki the za ta zeng wa nga chu a tu ha chong chu ma ta sa chu nga chu a chi mi pa chu a pe pe nam pa yong ta ye chu pa chu na a ba ilo ha ya ka as pe se am ta le i te am khanin e ana lunghang da hen lang atui pa cho ka phen choi ge yona te lung ning tai na om hen lang hile na satta adam thei na pa cho chunga hung lung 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 kim sel selling hita ya cho hami man pe sai ko yong le mi lung tong ki ti chu lo alta bia do ele lak zanu to achunga achunga a phat lung le yo se na la lung ton na za la bo na ki man sa ding hi ya cho a je ho adam mo sar lin ta hi ai chung a se me chire no la khaim klachi na chain den chai tin chan chai chai ti ve a raf khaim pula khaf pula jin tina sai mi kan to khala le le khat khaim le bal ye adam ko es be khol azman es mihim kiti zo phat iti yong le luhana ko na ki kang se gun ngai ati je nam tel ko yong mihim khat hong lut hong ahong ahong luhana hi ale mi ngol na haga osu alu de hi ati zalo te ki adam ze to apa yong chalung han jina ti tai miriam tu ko ki man sa ta miriam tu ko adon na kuna mihim haga olam pa to ra chi ne yo sia ki mat thai ai chung ha thiam ba sa na sa ai chung כן, גמרא מפרשת. וכן יש לפרש כוונת הפסוק ויעשר כעס מלבדתי כסיימה בנה, מימחץ ללונסו אקונה, ללונסו אקונה, לונחן הפאק, אני מנתין לה, הנהגה ואקונה היום,
يوسي كي باي مون هي سو هي تابا باي مون لوحانا كولا كي كان سي باي مون انا جنا مي خا جوي لوحانا سي ادم تين اون نو سي تا اسا جونا اجي دا شابا اون بي كي مون تي على مي خا دون سو امي تو هي ايسا تريلا غا بولا هي على تين ها اتو اي اغا تريلا غا بولا مون ما ما اتو مي خا ميريام تي كو با هون سو دو تا كي تو جنا امي هون داما امي هون ها دو اهون كي نون لي هي ادي طب اتن جوي سا تا تي تي بنا اتا ازي يعني تقول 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 بتين هاني بيوفا يلون سونا هون لونا بيزات شم شبات هاي تابي تين كيا كتب تاين من دون تين تين بعدي بوين تين غالمونا إسو بتي هو غالمونا سيباي هو يوم بتين أبون وابين بنلا لو هنا يوم هن بون إن بين تين أنا إسو بي خلوني زون لو نلا إسرائيل تو تو بين تين أنا مات هو زون أبون وا خدام سيلا إن هون تون وا جوا شلما نديم تين بعدي بوين بوين تين وفا شلما إتحاق بين أوداليا تو أنو يوم أما يوم أني هنا ها؟ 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 بن تمام ها؟ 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 بن ابراهام ها؟ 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 ها